Bonchauvin sun pha. Pakai phai. Pa jousen. Pathen thangvah in um hen. Kipa um lheh jengin. Ginchat sangin weather ho jong Pathen lungsetna chang uvin, sa jong sa lou, dap jong dap val lou. Weather nomtah Pathen in provide eibol uvin. Keiho office langa hon jong nom kasa uvin, neh le chah jong atuiyin, lupna touna jong akisuh in, nom lheh jengin Vaichong hi, huikot jong ahin, ikhong nop dan hi anasa in. Eimite hi ivangphat nau lentah hi, ichennau khomun ho hi anom mo khatcha umpon, anom soh kei in. Mihon eimu dan nau le eivet dan nau hi, ichennau gam ahoi le aphat jeh. Chuteng le eiho acheng hon kihelou, gal a hin ve ho hin, igam u hi ichan geiya mantam ham ti hi ahen. Christian te jong Satan hi bang lom lom a ei oppose eibol uva, eidou nau hi ipi ham tile, Pathen in eiho ipeh tabang u hi Satan chang jou lou ahi. Hia hi Satan hi jealous a, thangthip behseh a, thangse behseh a, Christian tamtah ahi. Agilou pan asuhgem a, asuhgenthei na tam atam ahi. Tusun a chomcha mission halna a, achaina pen bana anina hung hitan, hichun tuni a hi, the importance of weakness. Leiset chunga hi koimachan lhasam kideilou ahi. Ahiloule, lhinlel ti da. Lhinlelna na. Lhinlelna. Chamkim louna. Lhahdahna kiti hi koimachan idei hilou ahi. Ahivang ideilou vanga chu kinei ahi. Konkhat chun vangse kisa a, mi aphah jou louna ho, mi hin banga hin jou louna ho, mi nei bang anei jou louna ho, anei lalna ho hi vangse kisa a, hal theilou, kipah theilou tamtah um ahi. Ahivangin hinkhoa hi lhahsamna kiti jong hi part khat ahi. Na, sapten part of life. Hinkhoa hi lolhin louna jong part of life ahin. Dammo veise jong part of life ahin. Chuteng le mi nei jouse inei lalna jong hi part of life ahin. Mi khat iphah lal kei jong chu hinkhoa aum ding mong ahi. Chule gal jong jo jo jeng umlou ahi. Abang le kijou a, abang le kilal ahi. Christian hinkhoa jong hi, abang le kihal a, abang le kihal lou hel chu hinkhoa, Christian hinkhoa ilamjot nauva hi compulsory um teitei ahi. Hia hi tunia hi kalunga hi Pathen henga katao le, kakigotna lou beh khat ahung lhungin. The importance of weakness. Ideilou beh khat u hi athupi dan tuna kahin sei e. Lhahsamna kanei tiu si khut dong u te, lhahsamna kanei e. Navang aphai. Hingkeu kouva lhahsamna hung neilou mi kiti chu akichai ta chu na. La. Bible text ga veu tin. Amasan, Second Corinth bung 12 chu ana sim u tin. Second Corinthians chapter 12. Chao thimpi kahin sim ding, hoitah in ana ngai uvo. Phatchomna hi hih jongle, Kisonna kanei angaiye ahinla. Mu nei chengse le Pakai kilahna ho thu bou sei inge. Keiman Christa mi khat kahe, kum 14 ahitai. Tahsa puma ha kahepoi, tahsa puma hilou ham kahepoi. Pathen in ahe. Van athumna geijin lahtouvin aumin ahi. Hiche hi Paul ama kisei, ama le ama kisei ahi o. Keiman hitobang mi chu kahe, tahsa puma ha, tahsa puma hilou ham, hichu kahepoi, Pathen in ahe. Ama chu gamloupi a lahtouvin aumin, tho theilou hel pao cheng ho agajai. Hichu mihem dinga thodoh hoidan hilou hel ahi. Chutobang mi dinga chu kisong dinga kahi, keima chang thua vang, kahatmo, kaduina ho tailouva kisong ponge. Kison ding lunggu hijongleng, lungthim beiya hiponge. Keiman thutah beh kasei ding ahi. Min keima eimua, chule kathu ajah a, itobanga eingaitom hi sanga chu, eichungnung joh a eingaito louna dinga kakitim ahi. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh in, jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin, Satan thangkou khat eichum dingin, kakichoisang louhelna dingin, kati chunga ling khat eikipen ahi. Keia kona achemangna dingin Pakai anga thumvei katao tan ahi. Chutah a chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi. Pathen thangvah in um hen, lai chu hi kalah nom hi. Hatmona a kathahatna kisuchamkim ji ahi. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga bulhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi ati. Hijeh a chu kahatmona jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Kahatmona chu kason joh ding ahi. Nalungthim a note bol uva soi. Chuti ahi jeh a chu Christa jal a hatmona tincheng, suhlem a umna, vaichatna, bolsetna, settona hicheng hi lunglhai a um kahi, ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen thangvah in um hen. Okay, khat sim be kit u ti, First Corinth chapter 1. Athu chung kijoi joi ahi. Paul lekhathot mama ahin, First Corinthians chapter 1. Chapter 1, 26 a pen sim kate. Sao thimpi kan sim kit de. Ijeh inem itile sopite nahon, nakikou doh lou hi lungngaito temun. Pheleiset lama ching thanei tah, chule milun tampi na um pouve. Ahivangin Pathen in miching tah ho, tah mi ho chu jachat sahna dinga, vannoi leiset a angolte ho lhen a, ahat apao ho jachat sahna dinga, vannoi a ahatmo te ho alhen ahi. Hiche jong chu nalung uva naching kit u. Ahatmo te ho alhen ahi. Ahat te ho jachat sahna dinga ahatmo te ho alhen ahi. This weakness important da. Chule, Pathen anga leiset mihem akisonga koima aumlou helna dinga. Eihon, ikisonna ho hi thupi tah a igel vanga, Pathen angsunga akisong aumlou beh ding hi Pathen adei chu. Kisonna neiya hinkho mang dinga Pathen in koimacha aphal lou ahi, adei lou ahi. Ahivang noi langa chun kisonna lah a aman comment abol khat aume, akisonga chu Pakai kisong hen ati. Pathen thangvah in um hen na. Sim be kit ute. Chule Pathen anga le a um ho chu suhbeina dinga vannoi leiset nahsah lou te ho le thil nuinung cheng, a um lou cheng chu alhen ahitai. A umsa ho suhbeina dinga hi a um lou ho joh alhen ahi ati chu. Aumdan chu, a umsa ho hi mi tamjo in ikisonpi uvin, a umsa ho ikisonpi uvin, ahing le adamna lai ho ikisonpi uvin, eiho jouse chu jahsah sahna dinga, a um lou joh chu suhbeina dinga a um lou alhen ahi ti chu. Tuna leiset a imu jouse jong hi masanga khatcha ana um lou chu. Ang chu amavanga Christa um nahiuve. Pathen in ama chu eiho dinga chihna, chonphatna, kithensona, kilhatdohna asem ahi. Pathen lekhabua kisun dungjuiyin koi hile akisonga chu Pakai a kisong hen. Tua kan simna chu Pathen Lhagao in eiho dinga phachom ichutkhon diuva ahung deisah, ihinpi le ichepi diu ahin deisah point ijat ipeh uvem Pathen henga taona nei pumin, Pathen thu na ngai ute. Tao te na. Ka kipah e Pa. Vannoi leiset na mi achih le thep manin koimacha na thu ahil thei pon. Koimacha ajilna le ahetna asan athuh lheh vangin van thuguh ho hi nangma lungthim le nangma lampi ahi, nangin nahil lou hon ahepon ahi. Hijeh chun tunia hi leiset a koimachan lhasamna kinei tengle koimacha kipah a lam lou hile. Ahinla kahinkho uva hin lhinlouna, weakness, doina kanei soh kei uve tunia hung kikhom ho jong. Ahinla hiche weakness hoa kona hi ipi kamudoh diu ham ti tunia nangman na Lhagao Theng kithopina namite ho nahil chet a, keima tah jong hilai a kadin pet a neihil a, neiseipeh a, kasopi ho kaseisonpeh theina dinga Lhagao Theng kithopina kidang tah chu ngaicha a, keima hina, keima ngaidan seina mun hilouvin, neiseisah nom ho seidohna mun a hin mang dingin nakhut a ijakai lhandoh a ka Pakai Christa Jesu mina katao u ahi. Amen. An neh jouva tou kiti vang hi, ijamtah na lhulhu jongle ka oimo lou ding ahi. Ajeh chu kei jong hilai kadin thu ahin tou leng alhulhu dinga ready sa hung kahi. Chule namit hah dan hoi kavet nai le, 50% bou a nahah tauve. 50 hi kichai doh ta. Achung lang mit ho jong chu kavet nai le, ahung chul suh gam tan na. Hichun mit exercise khat bol ute. Namit a len na thei chan gei in sulin in lang khatvei ga hah ute. One, two, three. Ha, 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 le mit leng jing chu na. Ha, a, ha. Chule mit jong hi dat mama chu i kipa lou le i mit in jong thu sei chu na. Mi khat jong khu noise tah i vet nai le, ahet kiu chu min. Mit jong hin thu asei chu. Ahile i gollhang lai a, nungah khat jong khu guhthim a i deichat thim le, ama na jong ana het kiu kit chu. Hia mit jong hi communication tool khat ahi chu. Sapten eye contact. Min Pathen thu ijat sei jongle, Pathen thu seipa velou ho jong hi alung alut tahtah poi ti aphotchet na hi kit chu. Mi thusei pet na i mobile po kichep, ijat sa lou khu, alam pe sei nai le. thusei ho hi adonbut hi chu, na thusei ima ding ong kati poi ti nei kit chu. Eia chu, lunglut tah in ve uvin lang. Ni ve nom le jong leu chun, ni lhah seh seh a nei vet diu, jing jing kah le ka lim ka mel na mu talou diu. Na tho masang uva ka len dei ta. Tunin lunglut tah in kive tou te. Na. Suna vang hi pulpit langa masang a dung lhei ma lhei, houthang style thima hui lhei le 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 koima lulhu lou ahi. Hijongle. Hin bol da mai ing kati. Nilai a min microphone ni tah koi a na. I kihei jong le boi lou ding, i langa i vet jong le boi lou ding a, ni je nei ve a. Hung mo lhei lha ding chu kibol da tan tin. Tusun a hi, the importance of weakness. Koima chan leiset chunga hi, inchen ka hepoi, lhagao lam ka hepoi, tahsa a, china le thepna i del nau ahi. Hinlelna kiti hi, koima chan adei hilou ahi. Kei jong ni ve leu chun ka hinlelna na mu thotho diu chu. Kei jong ka kihet chu. Preacher kahi vanga hi, ka thusei ho hi na. YouTube a ka ngai kit teng le, ka lunghanna jong ka sei um kit chu. Ai chang ka sei ngai lou hi a kati vang kana sei um ahi chu. Weakness ka nei chu. Sapte, no one is perfect. Koima cha hi achamkim kim lou ahi. Milen milal chingtah i gel ho jong khu. Angolna tahtah um kit e chu. Alhahsamna tahtah um kit e chu. Chule student kahi lai oja ho jong ka vet nai le. Oja chu le hi, ahivanga mi phatah tah a het thei a hildoh thei lou jong oja um ahi chu. Alo la tama tang. Tang insunga minu mipa hi i dingdoh jin. I houlim le i chate jong khatcha ngainom lou chu. Goliath le David thusim hi chapon a ngai a ngainom chu. Ahivang mipa khat in asei le chate aboncha kei a imu soh kei ve ti chu. Na. Hitia asei dan chu. Masang laiyin David kiti leng khat ana umin. Lengpa chu kelngoi chin laiyin ahung doh in. Goliath chun acho, acho in. Ama jong lunghang behseh in. Asongkang sena aladoh. Asongkang apei, apei. Aga se le. Goliath chu thang ari sen alhu tan ahi ti. Goliath sese lhu lou cha chate jouse aboncha kei imu soh kei chu. Le tia. Athu chu angai angai chu ahivanga chu. Achate in Pathen thu angai theina dinga chu apeh thei lou chu. Hiche weakness kinei chu. Mi kon khat. Na. Na. Di nai mo. Ala ken kan, chapang ho neo lai hi, Goliath thusim kasei chu. Goliath cha neo a neo ahi. Na pa tabang a neo a neo ahi. Ta, ka ga anem be chu mi, i neo na ka, i ga anem be le, ka chapa nei vet nom chu ta. Anem a nem ahi. Kati le ka chapa chun. Adang thanom lou chu. David neo ka tho chu thanom ahi chu. Cha songkang ala apei, apei. Aga se Goliath chu hua ta lhu tan ahi ti ka chapan. He pa bol kit in lungset tan bol kit in bol kit in. Ne thei a. Athu chu khat hi ja. Ahivang asei dan chu. Min agel sanga eiho khu ana kineo ji chu. I lhin louna mai chu. Chule, pastor kahipoi, evangelist kahipoi, koi kahipoi, na thusei hi, min aneh thei lou ahile, na thusei dan pa chu, hinlalna nanei chu. Pathen thu aphatna pha hi ti dan a min angainom thei lou ham iti ahile, athusei pa jong hin, hinlalna tamtah anei chu. Ami ho ma hin i hatna lam pa ve kit lou, i lhahsamna khat solal chu phanan ahivangin i chu kui chu. Gangte pa va ka ngaida pen chu ipi ham ti, hilele i chu. Eiho pa va hijongle. Ka pu mang khat um in, ka pu On Mang chun. Lal, nangin na thusei ka ngai le, apha nai ti chu. Aban a lim ka vet ding le, ati chu. Ka thusei chu phanai ta, na lim hi, ati ji chu na. Mi khat hi la sah thim a thim chu. A oi a ngai a ngai a min sei da tan kati. Ka veng uva la sah a hung chu. A oi a ngai a ngai. A la sah hi. Hot jong kihot lou, mi jong cholip lou chu. Ahile ka khu, gollhang pa chun hita sei chu. Ama khu a la sah na ngai diu le, na mit sing uvin na ngai in. A lim i vet nai le, a o ngai lheh vang i tha a si de le ti chu. Ahi chu, a la sah chu action um lou chu. Tami chu hot la sah le, ga kheo lou khu la na. Hello ha. Jesu chu ka kipana ahi. Jesu chu ka kipana ahi. Mi a vet nom chu la ta, eiho chun sei le. Jesu chu ka kipana ahi. Jesu chu ka kipana ahi. Tu kona vet nom nam kati chu. Kipana la sa ma kihot lou chu. Tami mi jo ba chu. Jesu chu ka kipana ahi. Jesu chu ka kipana ahi. Ti le. Ai, a lulu jouse hung kitho doh ahi kati. Mi a ngol sona ka a chu. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi, ti le. Chapa ho jousen, chapa ho a ping su lam ta ve kit hi kati. Na thei a. Ya chu, la sa in lang, thusei kihi jong le, lhinlelna kinei soh kei chu. Ibola lhinlelna hi nei ham ti le, Pathen in number one lhinlelna aman tam dan dan hi. Pathen in mi akou jouse hi, alossamna mun, alhahdahna mun, ajamna mun, alunglhahna mun ahi. Pathen in mi akou ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in, amen. Ka oipu Lianmang kiti Touthang lah a thusei nasa tho chu mai. Ama hi hat lai a mel jong hoi chu. Asei chu la, necktie bol a lekha cha het be lou chu vang, necktie hoi ta bol a min phat tah kei cha ho jing, nunga hoi ho chu, kisih chet chut jing dan chu, a mel hoi chu. Ahivang Pathen mong mong cha ngaisah lou chu. Pathen a manga pou, vel vel a kou ta chu ahivang ama hi. A mel hoi toh, a bol thei toh, a la sah thei, gamtin chu thu jeh a khu, a Touthang ma ga hi kit. Chu khu, eiho pao a sol a gam kitho kiti chu ta chu. Mang kilet sah ta, cycle ho kha tol jong la ga lha ji chu na. A bol a bol le, khatvei lamkon lai ta, gari khat toh kito a, a keng a mal lang, a jit lang kit na la chu. Bang ni kisoi jeng chu. Na, a hat lai a chu. Pathen a dia ima chai lou chu. A keng ang bom pha na chu. A keng an kito a, Pathen in nasatah in man chu. Ya mani pi siam, ka keng, ka hat lai sangin ka keng a boh nung hin ka hat e. Pathen thangvah in, amen. Thil khat ka sei kate. Onkholet kiti mitcho khat um ve ta, ka sopi ho khat. A la sa chu. Tua a um talou sugunu koma Langsing a khu ken thu ka sei chu. Nini kana sei tai va, koima cha mitlhi long jong um lou, a lunghei jong um lou, chaltang konga a ngai. Inkote khongsa ho chun het chu la, kisei jouse kha hetsa ho a, khoboi a boi chu. Amahon angai chu Lunkim thusei bou angai chu. A keima Touthang kai a khu, a chi Sugnu area Touthang ho ma khu, anal ngan ai a khu, i tahsan lou jong hi mai thei. Onkholen hung a lan sa chu, anung langa pana malang chan e chu mitlhi thi lum lou chu. Hicha chu kan geldoh chu. Mitdul keuva mi vepa sanga, mitchu pa chu mi lungthim sunga na atoh chu hat jo chu. Hallelujah. Sopite nahet diu chu. Ibola lhinlouna, hatlouna, lhahsamna, natna, sumbeina, vaichatna, inchen tahlalna tamtah um ham, atile. Aboi le Pathen in nachunga aphal lou ding chu, aboi lou jeh a lhung ahi chu. Eihon boi isah boi lou chu Pathen a ding. Pathen thangvah in um hen. Example khat peng kate. Luke bung 5 chang 1 chu. 11 chan sim leu chun ipi namu. Peter in jan khovah keiya, nga man them, len se them, nga umna mun he, aphat achang he. Kapa sakap them banga, nga mat them mong mong chu. Twikhanglen chungchang le, nga chungchang le, len chungchang chu, Peter chu master chu. Master of fishers. Na, nga man ho dinga master hita chu. Khovah kei le nga mat deh lou chu la. Jesu toh kitoh phat na chang 5 na chu vele chun. Lithuh lam jon in nalen sep lhan Peter ti chu. Pakai Jesu adonbut chu Peter in, jan khovah keiya kabol a kamat lou pi chu Pakai. Hijongle, nangma thusah in sep lha nange tahse lha la nga mat jeng chu. Namu uvem ta chu? Aum louna mun a nga matsah. Alunglhah nunga nga mat. In lang che dinga kigo a len asop pet ta Pathen in nga peh. Hiche lai tah chu ipi ham tile, eiho hin lolhin louna, losapna, ahiloule vaichatna, ahiloule tua jong gal in eiva sum le pai hahsatna, inchen kisuh louna ho hi, akichaina dan a ilah a pau hi dihlou ahi, mission halna hin, hilai chai bou ve, Pathen kipatna. Napom thei lou mai thei u. Ava Bible in asei. Hijeh chun ipi asei tam Pathen in. Ahat mo te hi bola kalhen am. Ahat ho suhmol phongna dinga, jachat sahna dinga, kalhen ahi ti chu. Hallelujah. Israel ten akichat pen u, David te khang laiya, Saul khang laiya chu, Goliath hi chu. Goliath che chena chu koimacha pang lou hi chu, min akichat sa hi chu. Eiho jong phat khat teng le, min in kichat mong mong teng u le, Kuki kiti u le, mi ahol kin det det di. Naga ten asei chu la, i history u. Nagaland, Naga hon. Jubilee khat a ka jao a sei chu speaker pan. Ka neo lai in, chapang khat ahung kai le, anu in Kuki ahung e ti le, akap hi e ti chu, amit asal den e ti chu, Kuki ahung e ta. Kap nom le, kap nom le hen lang agenda tamtah ki, kana ding tamtah kigo lha jong le full stop ata e ti chu, Kuki ahung e ti le, kap ngam lou e ti chu. Ipi hinam tile, Phuchuri ho chu, inkote u Tangkhul hon, alol ana tan tan uve ti chu gamchuna. Lol kitan lai, head hunter ati lai tau, hunting abol lai tau. Hiche lai tah chu, Singson mihatpa lamkaina, Phuchuri te khu, Kuki ten, Tangkhul ho khu na, ana huhdoh uva, agam jong ale lapi uva, alol u tamtah ana tan ji uva, hiche kichat danna pa khu alungthim uva anei ahi ti chu. Hia inkote uvin, tunia galpa ilah uva, amaho le amaho galpa kilah uva, eihon mi hat tha ji uva hi, Kuki te kichatna le mudana hi tuni chan geiya alungthim uva aum. Amin alah lou kicha chu, hitabanga chu Goliath jong chu, hilanga chun ahung e tile, koimacha pang ngam lou chu. Saul deh deh vang chu Goliath gal a ana sap ma hile, ati kitheng ta chu. Mihem hi kichat teng le tham lou chu. Bangladesh a chu pute ho mi ni ka kona. Ahung kikap doh ta chu, badadadadada, an kap mo le. Haokip pa khat chu, meichang akhah lou a, agina thi jeng chu. Meichang akhah lou chu, agina thi. Ipu ipa ten salam in atha. Kichat behseh jong kithi thei chu. Fainted hi chu. Sugnu a jong bomb alha uva, eimi ten, tua semthu bomb alha u le, agin nasa behseh a tehse ni thi jeng chu. Achang khat chang atoh khai lou. Agina thi chu. Kin nom ngam inte kati chu na. Ilhama. Achang in ase kha bou kimel se leng agina thi chu ilim le kikhel lou. I thisan le kikhel lou, phu le lou va, i lhagao chomdoh chu. Anop di dan chu kati. Sugnu a chu, tehse ni agina thi chu. Tabanga chu, sopi pau, ipu pau, Haokip pau chu, thi e chu agina. Aloipa hung thangtom val a. Athangtom ta dingdoh a, LMG a chu athe jeng dan chu Bangladesh sepai ho chu athe le. Tamtah tha achangseh a. Gallantry Award amu. Hia chunga ni galkap a chu, amaho jam phat na chu, aloipa long ladoh dinga ahung le, nomtah in ana hai e ti chu. Athivun khat jong koi poi ti chu. Chua kho phalep a bia, iti athi nahem kiti chu, nomtah in ahe mo te bia, abia do le, ipi kati ham ati e ti chu. Aloipan agina thi nahi e ti chu. Eiho jong tamtah chu chu. Goliath jong chu amin ajah uva le, ti chu ji chu, kihot ji. Tua jong gal kipat til a chu aramvai ho chu vom hel hul, vom hel hul jeng ahung ngai le mi tamtah hin, ipi gel dom tile, eiho toh kiti ahipoi, eiho bol ding chi ahipoi, eiho jo chi ahipoi, eiho asang atam, hei kate, meipum sang gup ma la vet, ai ha, mun lang lang an bol, hei lang an bol, nupi ho dei dei na sim thu vai le, aju na che leu tabang hi jeng chu. Hallelujah. Ahile, ve ta. I lhinlelna kihetdoh chu asepoi. Ahile, i hatmo jeh le, i lhinlel jeh le, i inchen lou jeh a, lungneo kitipa chu dihlou ahi. Na. Mi tamtah in kavaichat jeh in Pathen na katong thei poi. Hilou ahi, Pathen in sum angai ahipoi. Sum hi number one ahipoi. Na hatmona laitah chu Pathen natoh hung kipat nai chu. Hia chu ken, weakness is the playground of God. Pathen kichepna dinga lhinlelna hi playground ahi chu, hallelujah. Na masang uva ding pa hi, itia Pathen in kidang tah a eikou ham tile paralyze kahi a, chat theilou a koma, kei a kona hung potdoh hi, hitui tailou adang um talou ahi. Kavun sese hin kagu atom, kapheh jouse kichai tan ahi. Hiche dinmun a kaum laitah a chu, koimacha deithei kahi talou. Karum jouse namse ta. Ka eh ache lam helou, kajun ache lam helou. Hiche laitah chu, solal kakison theina le, solal kahina kadei, solal kahina jouse chu dei ding um talou, ken jong kadeilou, min jong dei talou, imacha kahi talou chu. When I become nothing, I become someone. Imacha kahilou phat na, ipi ham khat kahung hi chu koi bol ham tile, Pathen ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hoitah in gel tau, tunia sun a hung kikhom ho hi. Na insunga jong lungneo nei nei soh kei u chu. Konkhat acha jeh a lungneo, konkhat amou jeh a lungneo, konkhat atehpi jeh a pao ngamlou lungneo, konkhat chanu ngen anei jeh a chapa neilou jeh a lungneo, kisonlalna ding, atha bei jeng, atha chol jeng, amai nuidoh talou, konkhat meithai hi jeh a lungneo. Konkhat ajipa jol dei hah jeh a lungneo. Numei lungneo ho chu ajipan nungah khat anuisat jongle dammo jeng ahi chu. Khatvei bazar a kache lhon le, Meitei nungah khat hi hoi mong mong chu, chuvang chu kati, tehse bit nei vang e, ahithei mong mong e, kavet nom jeng chu. Kimeh toh bang jeng chu na. Showroom a kache ahin, ken sangkhol toh kaho ve talou, nungah nu chu kavet chu, kamit toh kitoh e talou. Kaloinun in mui ta chu. Ipi navet ham ti langa sangkhol san khu kavet e kati, kajo kasei kit nalai chu. Kahetna chu nungah nu chu navet chu. Nahet le pha jeng chu. Hoi vang hoi na chong kati chu. Kati, nahina jong kigeldoh ta lom lom a chu. Tuchan gei chu nungah hoi navet nalam tile. Kamit hi tehlou chu. Kamit hi tehse neisa ang. Mihem hi itahsa, iskin ho, iphe le bobo hi tehse thei chu. Lungthim toh mit kiti ho hi tehlou chu. Ha vang teh thei chu. Ahi chu. Akum akum a pulei jeh a khu tehse thei chu. Mit kiti hi tehlou hi chu, tehse kong kong a jong khu lampi na nungah hoi thim a le. Koi cha hi chu, ti na lai chu kati na. Oi jong theng talou chu, koi te chanu ham mo, ti na lai chu. Athou jao lou be chu, mi biodata hung kipat la doh doh na lai chu. Ne tia. Mi khat kaga vet mai mai chu kaloinu chu. Nilhah langa chu. Kagil tuna bang hi ve e tuna. Chongnu Mosen kei vang chu, nungah kavet mana chu flirt kahi dih poi. Nungah hoi kamu teng le vang kave nom nalai kati chu. Kajo kasei lou chu. Eimi nungah vang khuti le vang ngong kon le va vet di khat cha kamu lou pu chu. Chapa Kola bazar a Select City ati uva kaga che lhon a chu. Kol nungah hoi thei dan dan chu. Angal peng ho vet jong le changmai kikap jiljal bang jeng chapa. Eimi ho vang i vet nai le, mai peng sul ho bang jeng na. Yo hi, alu langa kisu e ti le, angal peng i vet nai le, kati kg ja lam khat la doh ngai ho hi kit jeng na. Eiho hi, tahsa vang chu vet nom tah kiti hi kitam lou chu. Kol ho vang kave nom mama nge. Sushmita Sen ati nu jong chu na, Miss Universe ta la chu kave nom mama, i lungthim a, ichi nu khu iji hi le vang na jong tohsah te, ita kei vang, vohcha va va jeng ding supply ding kati chu na. I dei tah kimu lou chu, hiche jong chu vannoi leiset a, mihem jouse i lhin lou dan chu. Chule nangin na dei pen Sushmita mi se jong chu, gache le chun lhin louna anei tai ka e chu. England lengnu jong chu ve tang o. Prince Charles jinu Lady Diana jong chu ve tang o. Ahoi, ahoi perfect ta. Vannoi a phatna jong kithang, hoi a jong kithang. Ajipa kisuh lou jeh a adongma nei a, adongma pa toh ga accident a thi chu. Alenggam inpi chu thuma thupi ahi vanga, kana mun, lhilonna mun i thotho chu. Hichu tunin weakness hi, mi jousen kinei. Ahinla, weakness kanei e tai lai muna chu, chen den dei poi. Hiche weakness a hi Pathen in ipi abol nam ti pa hi, Pathen ngah koma, Pathen pehdoh dei. Peter in asei chu Pakai, hinge jan khovah kei a kamat lou ahin, nangin bol in ati le kabol ding ahi, ti chu la, hallelujah. Nilhah teng le Christian giving isei ding. Pathen ahi. Mi kagel ji chu. Ijat houvin lang, ijat hat in lang, ijat mi jouse kichat mi jong le chun. Pathen in naman lou le, imacha lou a nakichai thotho. Mi kon khat. Pathen lhachan atong chu hichu chu. Pathen in imacha man lou jong um e. Keiho langa mi khat amin vang seidan katen, mi khat chu kaneo laiya pat a Pakai, neimangcha, nata tao tao e, imacha man lou. Kidang tho e chu. Ahile mi kon khat chu Pakai neimangchan tilou, ahivangin Pathen in kidang tah a aman chu. Kidang tah a aman teng hiche pa chun, ipi asei tam, katao, katao le Pathen in eimang in, hitia kavah le Pathen in eimang in ati. Ahat jeh le kihat bol jeh a, Pathen in aman dan a asei pa jong chu Pathen in insult abol chu. Nachih jeh a Pathen naman ding lou, nahat jeh a Pathen naman ding lou. Nahoi jeh a Pathen naman ding lou. Pakai imacha kahipoi amavang. Nang napan a le aboipoi, ti chu min aseidoh theina ding chu. Ajeh a seitah chu Korinthia koimacha kiso ngam louna dinga. Hallelujah. Pathen angsunga akiso ngam louna dinga. Akisong behel a aumna dinga. Pathen in ahatmo ho alan ahi. Hijeh chun weakness hi number one is the choice of God, God's choice ahi. Hallelujah. Amen. Solchah 12 hi vele chun, Paul tailou adang sese khu Bible he jong hilou, theologian jong hilou, aboncha kha illiterate, lekha helou ngan ahi. Ahi, Isaiah in manchah a, vannoi leiset hi Pathen in abungbu a tun jeng chu, Pentecost uva. Pathen thangvah in um hen. Tunia hung kikhom ho jousen, nahatmo jeh in phun hih in. Namitmo nalhahsamna jeh in lungneo hih in. Lhinlelna hi Pathen in alhen joh ahi, Pathen thangvah in um hen. Ikhut beng ute. Tuna namasang uva dingpa hi, ka insung uva lah lou pen kahi. Thengtah sei ding. Kapa deh deh in ipi asei em? Panna bei hiche pa hi. Bu jong nehsah hi, ati jin a le chu kanu koma. Ahi chu kahatmo behseh jeh a. Kabeiset behseh jeh a. Mi kaphahlel behseh jeh a. Kei hi min a testimony sei tel agundatna sei a, ami voh ho thusim asei a, ajonna kitna sei a le ngainom ama chu. Kei a hi sei diu lou. Kei testimony channel dan, ami mo pen pen kahi chu kei. Ka insung a hoimo pen. Ka u jang sei chun, ka neo lai eihouna chu ipi ham, pavom eiti chu. Chapa kahi. Hia hi lim kilah kiti ka neo a pat a kan bol lou. Kan koten pavom eiti a pat a hi. Ka hoilou di ka kihetna lim lah hi ka thanom lou. Time khat khat in, oi pu, lim kilah thei da, ta as. Atha si lheh ji chu. Ama ma keima lim a ka hoilou, atah tah ka hoi vang a lim a kihoi kit lou chu. A original jo hoi pha, aji jiu ma lim a ka kilahna jouse ka lunghan louna khat cha umlou chu. Ka neo toh, ka vom toh, ka mit kothu toh. Ka mit kothu a kijen a khat ni sat ding la vang ka mit hi nisa na kho kha lou, sa kijen a kijen. Na. Ala ka insung uva lah lou pa, sum hol ji he lou pa, thing chung kal thei lou pa, sa neh ji he sa kap thei lou pa. Ka insung uva ka sopi hon eihouna ho chu ngai ngam ngam hilou. Khatvei ka dam uva ka thi deh chet chu ka pan gangchel a Pathen a ipi doh chu. Pakai. Ei ti genthei thei a, ei ti nat nat na, nat che a dam phat jong neilou hin, na lah nom mong mong jong le kilah ta nati chu. Kei la kinom mong mong lou. Ka nu lunghang, ka nu thah tauva, Pakai, jang sun pan thu ti sei jong le kei ka nom poi Pakai, lungset tah in Lalboi hi damsah teitei in. Ka chaten a ngailutna jong chang jou lou, ka chaten, asopi hon, gamtin sei jong le kei in ka cha hin, ka laigil ga hin, ka ina hi. Aman alah sangin kei in lah na ti le ka pa lunghang kit ahi chu. Ipi tauva kinei a, ei kipe doh a i cha kihinsah got momo tu ka pa lunghang ahi chu. Ahivang ka pa hi, ka lunglhai lou hel chu ataona chu tuchan gei a. Kilah ta nati chu kati. Anan chu, apanna ding um he, kilah ta nati dan chu. Homthona einei lou chu. Ahile tuna ka insung uva ka sopi pasal li lah ahi. Pathen in kei eipui tabanga, adang ho hi apui poi kati poi. Lhagao malsomna ken kamu le, ka sopi abol thei ho, kei sanga hat ho, thin. Ucha pasal li ka penna uva hi, kei blessing sang pen ahi. Hallelujah. Ka sopi ho vanleng a tou kha lou. Ka sopi hon car a chohdoh jou lou. Ka chunga pa sum hol a hol. Sum adei behseh a gang asem a ama lamkai kit chu. A gang ho an matdoh nau chu ama mitmo a kimandoh hi kit chu. Abol jouse khatcha lolhing lou, sum adei lheh uva hou jong hou lou. Achaina langa ji akop ma kichai chu. Ajinu jong chu koi dang ahipoi e, Kipgen ho, gollut ho kit chu. Achu gollut nu koma khu gollhang kahe ta, introduce ka kibol khat nu chu aga lhep lha chu. Kipgen ho koiman mo lhep lha hin, Touthong an vang lhep lha jou dan chu, aga kilhep lha. Ala Kouchong jong hi miching hin tin, lekha them hin tin, an hetdoh phat na Moreh a kache a, ka unu toh ngaidam athum a, ahipoi nang jong vangse, kei jong vangse kahi e. Aman gollhang kahe ti jeh a chu kei jong eilhep lha ahi. Eini hi kijachat poi te ta. Tahu ka u teni kingaidan khu khat agenthei le khat akithopi. Na. Kin khat ni um a le amani ucha khu. Ka jang seiji teni khu, lupna jal khun khat lungkhom ji lhon ve. Ti vet le lungset set um mai chu. Ajipan, abol le le a, ama chi ta chu. Aji teni khu ta khu. Achate jong kingai uvin tin. Jacob chate vanga chu alung a kilungset chu ucha. Hiche ka Jongse jong hi ka insung uva sum hol hat pen, ahao nom pen hi chu. Hao lou hi la chi chu. Na. Ahile, ami mo pen. Ai mo pen. Ka Jongse chun pavom pavom e ti, ani khat vang chu ka lunghang ta che, jong kigol lhang thim ta che, he oi kivet de ni. Nang in ne ho po po le pavom ni ti chu, na jinu he na kivet nin, kei ji toh, i kitet de ka ti chu. Ahile aman ji an nei le vom kei chu. Ajipinu chu vom kei khat akimu chu. Ka u Chin chu aphamoi ka ti lou, a skin vom ahi chu. Aman pavom, pavom ati a chu vom chu. Ahung jeni a jeni khat hi phailei a ka che. Phailei na ka toh pat a ka Jongse koma. Ka sei lou, ka sei lou. Pavom, pavom ta nei ho a. Ngou set khat na kimu khu la na ti. Chimo na bil ka he ten de he ti. He ten jong la chun kang di e pon ti ka ti chu ka lunghang. Ahile, ama kichai ti. Kei, Chongloi ho khat, New Lamlen a, nungah khat ka kipui. Kei a nu che le mi, ngou set hi chu. Ama toh su le la le ka ti. Chule phai a pi hi kin a lai chu. Ama phai pi ho hi, ajen ha e, alung ho la he ti thu chu. Alim bep bep chu na le he ka ti. Ya he. Kol ho hung uvin tin ka pute hung uvin tin, vo Solal. Hoilanga nan mai doh hibang nungah hoi na kimu ham o. Vo, tupa, tupa, na bol thei le bou ve. Nang dingin apa mai, thi kit na lau chu. Ei, kibolna ho hi nal tho e chu. Nang dingin apa mai, thi kit na lau chu. Pamai ho lai ba kilo doh. Ken nungah ka hol lou chu la, Pathen ei holpi chu me. Ale tua ka inneipi nei dalhah jou nung ahin. Mi ho vang chun vangse eisan, kan kuten vangse eisan. Pathen koma ka tao se pa. Nangin ahoi khat nei ladoh peh le, aphat cheh, ahoi cheh nei pe ding jeh in na koma kipa thu ka sei ta. Kipa thu ka khet khum jing chu Pathen koma. Ale tahbeh a Hechong jong mi ngouse, mi phal tah. Kei kom jong khoh ngai lou ka chate jong hoitah kei sa ve sui jou, Pathen in eipeh thotho kit chu. Ka seinom pen tah ahi. Second part na chun, Pathen in ibola weakness seina hinkhoa, Israel hinkhoa jong, Christian te hinkhoa jong, aphal ham. Ahi chu Pathen in, ilhahsam nalai tah hi, a Pathen hina hi. Display ti chu, eivetsah nom u chu, hallelujah. Boina jong kidei lou chu, eimi ho itao til, boina le hahsatna ho toh nei som khan na, O Pakai. Lungset khoisatna ho toh nei som khan lang, he Pa, natna satna te ho toh nei som khan lang, Pakai. Boina lungjinna ho jouse jong, gal a tol lai jong le soi jouse jong, Pathen sakon in nei khit mang peh in lang, nei tol mang peh in lang, nei som khan jeng in tia ka tao ahi Pakai Jesu mina ti. Na taona sa lou hi na vangphat chu. Na taona sang le amen na ti masanga na haihu a ladoh a ti chu. Ahi chu, boina le hahsatna toh kikhen ni chu, thi ni hi chu. Na thina dinga na tao a, na ngol behseh a Pathen in chinu taona hi ladoh e, he ta na ladoh a hi, na hin hin hi chu kati. Nupi ho taona hi chu ta chu. O Pakai, ka chate jong hi ibang lom lom a sei ngai lou den, apen a na pen da phai lou ham, ti chu. Kei Pathen a na um thim lei tam ti kit lang ipi na sei da o. Oi, tan gel ta. Pathen in jong kichepna ngai chu. Football hoi tai chu teng le, Vaichung playground tabang um lou a le, hoi a kichep dong. Hijeh chun Pathen in, mihem a kona hi vannoi leiset a akichep dan hi vannoi mite amusah nom. Isaiah 49:3 khu sim leu chun Jacob akou a asei chu la. Jacob, nangma ka lhacha nahi. Nanga hi keiman, kei Pathen kahina le kaloupina ho hi vannoi mite masanga kavetsah ding ahi, ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Hijeh chun tuna na insunga hi, Sum a lhahsamna kahepoi, pai a lhahsamna kahepoi, inchenna a lhahsuh kahepoi. Nalhahsuh ahile, hiche sanga hoijo chu Pathen in natunpeh nom tai ti chu geldoh tan o. Ka inneipi in eidalha, New Lamlen a pat a kapotdoh. Naga ten khat a kachu. New Lamlen kadalha hi Naga te, ka inmun eichohpeh te chun building thupi tah asah uva cheng ding jong umlou, pakka building a kakichon lut. Hilai a chu taona kahin man. Ahile amahon Langol a tah kadalha inmun khat khu eichohpeh tau chu. Ka inneipi Hechangpui lutna dinga insah diu tile amaho hung boi tau. Sum le pai aboi phat nauva insa talou chu. In kisa talou dinga iji khat pui di chu ahah dan dan chu Pathen koma katao chu, He Pa, ama koma kana seiyin in kasah chai ding lai chu kachensah ding ti hin kei vang ka fail tai ti. Pathen in naki Pathen sah a namai kha ahi ti ta chu. Nakiletsah, mi nakisonpi, khoibu te nakisonpi, khoibu ten sanan te ta chu, kipah sa mai lheisel nahi. Khoibu te kasahsah lou ding ti chu. Ahile insa ding pa chu, in kisa talou, ama, kapuinu chu, kagel sanga sum ana nei chu kati. Nikhat chu account eivetsah chu iji eiphat na chu. Kadoh jong ahi. A account po ipi nan pom, sum ijat nan pom kiti le, Judas Iscariot naopa isah khan te ta, sum lang chu donlou kahi chu kei. Nikhat chu account eivetsah ta, olmo hin. Nachaten in chu nasahpi hijongle, khoh loupi chu la. Pathen in kei nanga ding anpeh ta chu la. In isah ding ati chu. Kei jong chu, sum nanei mo kati le. Gave tong o ti chu. Account kavetna la chapa kahi. Kamo kichat ta chu. Cha chu aman in asah ahi kati. Ya numei hon in asah phat in kisah lou ya chu, numei ho chu, avei sang jongle ui talou chu. Pu le tiang la khoi, khoi na ngai a namdan a chum be e kiti ta chu. Ne thei a. I kisonna pa chu Pathen in hambar ibol chu, ken ama in sahpeh ding nom tah puilut ding kakigot. Pathen in ama joh sol a inchen tung dinga agot chu la. Hallelujah. Ne thei ta, ahile, sol a kigotna toh, Pathen in igotna chu hichu thupi, Pathen in igotna pa chu loupi jo chu. Hichu chu pha nalai. Ta meilhou na hal tau chu, kiphe ta. Tua kachenna Molnom a in khu koisah kit na, anu mina. Anu mina ana um. In mun ahi chu. Kakichen ma uva aseidoh lou. Kakichen jou a nikhat chu Molnom a cheu tin gam khat hi aboi in gave tu te ta kacheu le a in tua kachen a khali da lin chu. Haosa ten sum abat apeh jou lou phat uva chu. Bat ta su tua ipeh u chu. Ahile TCP hin phai a kakivui lou ding ti phat na hung dam momo phat na, Molnom a in neisahpeh u ta 2021 a chu in kapat kit u chu. Ahi chong chu kei sum hilou TCP sum hi kit chu kati. Ya kan sung miten nang vang pat jang a sil kai kiti chu nang nei mong mong e ti chu. Achanu jong ipi, in jong kinei kit, in jong asah kit chu. La. Ipi a Pathen hita chu bol ham tile, solal a kison lou hel na di chu. Hallelujah. Amen. Na gel lou beh a jong in, tibul kithou le a Pathen in chom beh a na lungdon nalai tah, na lunggim nalai tah mun a chu Pathen a hausatna ahin musah thei chu. Hichan gei a chu Pathen na tahsan lou a le na hinkho in hal ta hi beh ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Psalm 50:15 chun, "Call unto me in times of trouble." Boina hi koima chan a dei lou, a boi lou a le, Pathen natoh min a mu ngai lou e. Pathen natoh ka mu nom e tiu sin khut dom u te. Pathen natoh ka mu nom e. I want to see God. Pathen ka mu nom e tiu sin sin. Mu, na khut dom vo. Pathen ka mu nom e. Pathen na mu nom lai le, kangthona, pung 6 ma pat a, 12 chan gei khu, i mu tang, mu hih beh ta chun. Na jinu na mu ding, na jipa na mu ding. Nang tho doh doh le fighting kipan kit ding. Pathen muna mun hi bele chun, nopna mun, gam nom, gam pha, gam hoi, Gam kisu comfort zone, sapten comfort zone, anom tave, anom tave, kiti muna chu min Pathen amu lou. Hoiya amu ham Israel ten Pathen toh kihouna dinga, Pathen akouna chu, mola akou ji chu Pathen in. Pathen chu mola um hilou pi chu. Pathen muna dinga hi lamto jot ding ti nei chu me. Ya, lamsuh langa eu jala chi a, lamsuh lang i jotna, ta khu suh chi chi le langa khu Pakai, langa ka um e ti la na gel ham. Lamsuh jot hon, Pathen o ja lou, Pathen mai mu lou, Pathen loupina mu lou. Hallelujah. Hesoh genthei na mon, vaichan na mon, lungjin na mon, dammo na mon, jalkhun chung. Tu chunga ka nu lam nu na sei chu la, chanu khat se se ta. Breast cancer anei chu nunga chu jachat um ahi chu. A breast noi langa, a pom, breast sanga lun jo jo hung po. A sem thei lou phat na, a seidoh chu. Nasa ve lou ijat na ni avang ka phat na hi. En ngol a, ni gup tabang hung tauva chu. Pakai operation nei bolpeh tan, ka chanu thoh lal behseh chu. Ahung pohkeh ti chu. As, baltin keh khat ajing e ti chu. Mihem tahsa lungdoh chu. Pathen loupina mu ta chu la. Tua chu, doctor hon jong hiche vang hi last stage ahitai tia, hahsa koi tai. Tu chunga chu scan abol uva, avetsah uva ahile, a breast lampa chu cancer um talou chu. Pathen thangvah in um hen. Ava aja noi lang hen themkhat um nalai ta, ta hi, a check lai tauve. Aman asei chu. Sam 50:15. Pathen in eiseipeh ho hi, Pathen abol e ti chu. Hallelujah. Eiho hin Pathen sei ho hi kidon ji lou. Eima gel gel a kicheck a, eita kibol a, eita kibol a. Pathen jong katem neng e, kiti chu. Na thi lou na vang phat chu me. Na, Pathen loupina mu ding ahile, boina hi jamsan dei poi, boina hi kimaito diu ahi, ya tu chung gal a, sepai gal ho, ya mi ho koma kasei chu me. Na jam ahile Pathen pang lou ding ahi, counter attack na bol a, na mano ahile Pathen pang ding ahi. Ajam ho Pathen apansah ngai poi. Lhagao a anung chon ho Pathen in aloupina musah ngai poi. Ipi ham khat jeh a Pathen jamsan ho chunga Pathen in amai alah poi. Aboi a Pathen bel hon vang Pathen amu ahi kati chu. La. Tuijang lhang a hon amu chu la. Ajinu toh kinah le bendel langa, kajinu chunga kalung le he tuni ta, chi tho tho chu. Ahile ajinun hoitah me thu, me an honpi a, ipi ham khat kipa nam le, tuni kipa ni, hoilai ron diu ham, ti kit chu la. Nom atoh jongle, bendel. Hahsatna toh jongle, bendel. Ibola, inam u hi bai thiu tam tile, ju le sa khamna thei hi kilhep lungmonna inei kha ji vai. Hitia hi igep tul tu meithai tam cheh cheh chu. Pahong ho koma kalhamo chu, olmo hih uvin, ihin dan u kavet le, meithai hung tam ding ahin, cha neilou meithai hung tam ding ahin, waiting list a, amaho jong nan hol diu phat nom e kati chu. Pasal lhom a lhom ta chu. Numei tam chu. Pen jong hi, pasal khat apen le, numei langa khu git git leng lhai chu. Hisap dau. Ji kamu jou poi ta lungkham ding lou chu. Ya, ama lungkham lou hi la. Min lungmong se la camera la la chu me lungmong. Anu le apa lungkham vanga, inaopa hi lungkham lou hi lou chu. Chi chu chu me Kipgen chingtah kiti chu min ahung lhung ding amu chu me. Hia chu sopite ho, ka gel gel ji le, chi thei lou ma. Video. Kei khut toh kitoh lou kha la. Battery down la. Battery low. Hiche chu hin tin, kaldoh tange. Ka cha hung tha, ka hung len lha chu. Peta, nalhin louva, nalhahsam popo uva ahile, lungdong hih tan. Ken theory a kasei lou chu chapang cha hijongleng, kum 60 val jen kahi ta chu ta chapang kahi vang. Kakum hi kageldoh lou jeh a kakipeipei hi chu. Kum 63 kahi tai ti khu sun a jan a igel a le, itha se che, itha se che chu. Tua hiche chena nungah hon jong hepa iti ta chu. Nungah hon hepa ikiti khe chu, a guarantee kichai tai ti nei chu. Tua hi kum khat kum ni kachepi le nungah ho jousen, hepu inti ta chu. Hepu inti teng le cemetery a nai tai ti nei hi kit chu. Khankhoa hepu chu kadei nai. Min ichelpa ngan vetna a kinot tam a hepu inti kalse khu. Bye bye nai ta chu. Natehse jeh a nalungneo am? Nakum tam jeh a nalungneo am? Nahoimo jeh a nakison lal am? Ken kalungsetna nungah hoimo ho jong hi kalungset mama chu. Uicha hamham in tin bang vong kavet le bong ana hi. Ba gel dan gollhang hon hung hel dam ta. Uicha hamham te kavet le bong khat kithol jol jol. Ipi jeh a lungneo ham? Ipi a lhasam kisa ham, vangse kisa ham ti chu vet nai le, nang nakivet jeh chu. Ahile boina isei sei hi bol a isei ham. Boina navet jeh a naboi chu. Kanu in ju yo, boina kavet jeh a. Boina kavet jeh a kaboi ahi. Vet lou ding khat kavet jeh a kaboi ahi. Tua jong ve ta. Iboina sese isei u. Ikitomona isei u. Ikilungkhat louna u isei u. Lamkai ho mitmona isei u. Lamkai lhahsamna isei u. Ipi a hi boi vam tile, aboi lang isei u. Aboi lang ingat u. Aboi lang ivet jeh a kiboi chu la. David jong chu ipi ham, gal kom talou. Inchunga vah le le a, noi lang vet le nungah khat. Akeu a kisil amu jeh chu la. Akeu a kisil lou ho ve le ipi boi doh. Akeu namsel a kisil khat avet chu la. Nungah khat akeu namsel a um a navet na naboi lou le, operation ngai kit chu la. Medical treatment ngai chu la. Numei akeu a kisil a ve ngap cha lou ahilou le, thanom lou kiti chu. Akisuh lou khat um kit chu. Ai, avet chu ipi sem, tia question eibol thei chu. Kasei chu chunu hi, kisil chu kisil a boi chu, akisil dan chu boi chu. Akeu a kisil chu kholou chu, eh, bathroom a keu a kisil chu. Kon, coat a kisil a. Ikeu a kisil chu, chu jong le close hi di chu. Achung le jong close hi di. Ajet a le jong close hi di chu. Khuti la kimu lou chu la. Tuna kasei nom pen tah chu, naboi nom lou ahile, naboina ho hi vet dan lang, Pakai ve tan o, Pakai ve tan. Pakai vet chu ipi ham, Bible phong tan, tao tan. Kanu lekha lou jong abol a boi lou pi chu. Numei ho ding dia hung ne nai le. Tukum kalhun toh poi, tukum kalhun ta kahi kisuh poi. Tukum vang lhung ponge. Koi sei ham? Ama sei su. Nupi khat hung in ti pi sam to, "Oi pu, kamang ase, tujan hi, kamang hi tahtah ahile, potdoh hin, kamang ase," ti chu. Kei kasei hi, kati chu kalung ham. Nang namang sei hi da ham, na imut kona jong chu thuduh dah nagel lou hi mai thei ve ta. Nangin neimang sei banga kei kasei lou. Nangin pot in nati le pot da, pot kapot na, pot in nati le pot da ding kahi poi. Kapot e, kati chu. Chu, Pathen thusei jong chu mo pen pen hin mang jong hi tahtah nahi ji chu me. Na tahsan jeh a tahtah suh e kati chu. Ka tahsan lou. Pathen lungsetna min eimangset sausau chu, khatvei chang kathi kha lou pi. Accident ding a eiginmo, ka accident kha lou pi. Imang phalai chet jongle kola, ikola gari ihelhah le ipi, imangset in apohdoh ong, ihelhah le kichai chu la. Peter Thiumai naho dinga na, nama pau te tau te. Thiumai jong khu kei tabang mai chu, Pathen thu adat tah ding ho chu, hiche Lengmei langa visionary khat khun, Peter koma kasei uvin, vision a kamu ahi, tuni gari atou poupou le gari accident ding hin ama kichai de ti chu. Ale Peter in PSM le gari number ijat ham kadong uvin ti chu. Gari number ka, iti gari khu jana khu, iti tou lou a ka um dam, ka touna ding pa, accident ding pa toh number ka ladoh u. Atiu le number asei he, asei lou le kho he ta, tou va tuchan ka Peter khatvei cha accident kha lou. Asam bou phate a ke ha a jong loi ta hing kho la. Ti thim loi pa. Khatvei ka kiman khom lhon chu ka kitoh lhon dan chapa ka he. Aimol hon chapa. Ana sa chi hung kun vang hi, hoilang isuh diu ham ti hi. Mi Aimol lang ho khoi le vision a kilhem lhem hi chu kati. Ngasi thokanu, thavai nahai e, pung 6 tagi thokanu, ti ho kachepi u chu. Khunkho makhan a ho, makhan sa khunkho a ho, Naga khunkho a ka kiman le. Visionary khat in, pung 6 tagi thokanu, Satan singna ambush touve, ati chu. Ken kasei, hoilam ambush tou pham de iche kani, ithi phai kani kati chu. Oja pangang ngang kono Satan sing chu touba ngam mani. Satan na ngam le mati, Isor gi machana kari ngam te kani. Makhoi gi ambush mapham do hayo, ei ithi phai kani kati. Pung 6 ma pat a na pot lou ding ahi ti chu, ja chu kei pung 6 jou a kache a, hoilang ham ta, khuta lang ahi ta kache chu. Oh, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯥꯞꯄꯣ, ꯀꯥꯞꯄꯣ꯫ ꯀꯥꯞꯄꯣ! ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ bullet-ꯇꯨ ꯀꯥꯞꯄꯣ! Kati chapana khunkho nei kichat dan oja sola te angapani, angapani, angapani ti tau. Hallelujah. Ambush abolna mun chu seu ta, mun chu hoitah hi la khuto lang hi chu. Kaga che chu. Satan kadai leibra ei le, kapo. LMG dara, bomb dara, nakhoi thum jelo. Ta. Meitei pau thona kamai a chu, Satan ho jong Meitei pau hena uvin ta ta kaga bol chai chu. Chapana chu. Theologian jouse chun, as, oja nangse Liangmai gidamakta yam darkar ne ti. Chumbani. Eisu mei nine, mei nine. Nakhoi khakta mei nate eisu. Solar haibasi mei ni. Tia. Ka sei kit la. Galum doh ta chu khuti lou le ma hon hoi lam khat na hi. Hiche vision chungchang consultation dinga chu eikou go doh chu. Galum mana. Dekol pa jeh a ta hi Liangmai te jong kimuto thei talou ahi ta. Hoitah gel doh tuni. Boina weakness kiti, lhahsamna kiti, compromise bol uva kei uva. Kadam lou jin houin kakai poi, kadam lou jin soma khat jong Pathen kape poi ti. Soma khat nape lou ahile, doctor a soma som nape ding chu. Nangapchana. Pathen hi kijou lhep thei lou chu. Mi khat pa hi, soma khat hoitah a pe ahi ti chu. Eimi ho khat hi. Aneo a pat a genthei tah Pathen in, Pathen boh chu. Ahile, atolop lang hi, lakh 1 lang a hung lhun phat na hi, apeh thei talou chu. Lakh 1 ipeh chu, 10,000 hi chu. Chuche chu Pathen koma taova, He Pa, sum atam thim phat in tampi leng, houbung hon hoiya la ham ta an geldoh ding hi. I kalo dam kapeh da ding tam. Akhoh e, Pathen chu nan houpi da. Akhoh e, pe da tan, kei jong nang soma khat nan pe tange ti. Nal mama chu, kei jong nang soma khat nan pe tange ti chu. Aumdan chu, atamjo hi, mohseh amang ding, soma khat soma naneh ding chu, kiphalou ding chu, cha chu, Pakai khongai o, kasei khel ahitai. Chala nang sei tabang hi chu, ngai ngai kibol ta hen ta, regular tah pe chu, a inchen, tuni chan gei a kipoi ti chu. Pathen hi cheating kibol thei lou. Oi, tai ge lai la, i vang pha chu. Pathen aphat dan hi, soma khat sese ange jong hi kate, Pathen kidang e kati chu. Keiho langa hon, o, akirang e, akirang e, tiu chu. Kidang mong mong chu Pathen. Hichun. Nina isei chu Pathen in. Weakness a hi Pathen in natoh ahi. Pathen kichepna ahi. Pathen loupi kimuna ahi. Hichun tunin, hiche weakness ho hi, eihon kilepna inei lou diu. Pathen loupina hi, i lhahsam nau, i mitmo nau, i thip lou nau. Kei jong hi theologian kahi lou pi chu. Bible college kai kahi lou pi chu. Akai ho jong kadem lou pi chu kei. Doctor ho jong kadem poi. I het lou khat doh di chu, amaho loi doh di chu. Ahivanga Pathen hi alhangpia miching mithem ho chungsang sanga jong mimol ho chunga hi Pathen aloupina ahamusah chu. Solomon in taona nei chu. Atao tamna pen chu, "Lord, show me your glory." Taona chu, ata chu nei le Pathen kipa val ta chu. Pathen lunglhaina taona hi, Pakai, na thilbol theina nei musah in. Pakai, nang ka ngaichai, ka hinkhoa, thil neo a jong, thil len a jong, boina jong, kipana mun a jong le, lolhinna mun a jong le, Pakai, nei kimusah in. Pathen imu nomna pa hi, Pathen lunglhaina pen chu. Na dammo pet tah in jong, lunglhai tan. Na lu a na lu kituh in lang. Pakai, na semsa lu hi ana ding ahipoi. Na loupi kiphondohna ding ahin, na loupina kiphondohnan, na khut a kan pe e, ti le chun. Pathen loupina kilang jeng ding chu. Luchang nep jing kanei hi hoiya kichai ham tile, amun jong kahet a la chu Thenjang a ka luchang nep kichai chu. Thu kasei sot thei ba le ka luchang hung na ji ve to. Thenjang a ho. Ka thusei kon ta seh cha kiken banga kang, kang, kang ti chu lung kagel thei lou chu. Ka lu nat dan chu chai. Mipi ho koma khongai uvin ka pam pot nom e ta polang kache a. Polang kache cha. Vo luchang. Tui nat phat ham. Nat phat ham. Pathen thu kisei go nang hilai a na suboi. Jesu min in che ma man. Tia, luchang nat da chu ka pho. Tuni chan gei Pathen loupina hin tin luchang nat kanei talou. Vetang hoiya kiphong am Pathen a thilbol theina chu. Ka luchang eisuboi jing ka natna chu Pathen a loupina eimusah. Paul in asei ta chu la. Pathen koma tao chu la Paul chu. Ka lungset hi nanga dia bulhingset ahi. Na hatmona chu ka hatna, ka bol theina suhcham kim a um ahi. Pathen thangvah in. Hia hi, hatmona ho jeh a hi, i hal thei lou, i lhim thei lou. Haothang thu khat kasei inge, oi Pu Haothang hi nasa kasah nom chu. Nikhat hi malaria na pha a khosih vei a, kithing jeng na chu min asei chu la, asa lupna ho jong chu, mi len thim ma hi ama ho. A kithing jeng dan chu. Lengkhat noi chu kithing, kithing jeng chu. U Tongjang toh hi a, Tongjang hin thu asei le, U Tongjang thusei chu lansah u ta chu mipi hi. Min kap le mau puma kipah ta lansah le. Vo Pakai, hiche khosih ka boipi pi poi, ka lam e, ta lam le. A khosih na lha chu ni cha pan a chu din dam, dam hel jeng e chu. Ipi ham, a lhahsamna le a dammona, a hatmona lai tah a chu Pathen in a thilbol theina release ana bol ta chu. Pathen thangvah in. Israel in tuni chan gei asuhmil thei louna khu. Canaan gam a achen lai u khu asuhmil tau chu ta hi. Canaan gam kati Egypt gam a. Avanga Israel ten asuhmil thei lou beh nau khu. Jordan apel galkai u. Tuisan a galkai nau. Manna gamthip a apeh ho. Chuteng le songpi a tui adon ho. Na, asuhmil thei lou chu, apu apa khang a suh ahitan, atuten abana achate ahin, achaten abana atute, atuson geiya, tuni chan geiya gal a lal thim teng le kana banga che uva. O Jehovah, nei panpi lou uva ahile, melmate masanga nei jumso in tia taona nei teng le, tuni chan geiya Israel tha chimit dinga, akimvel a gam jouse kigom uva, gal asat vang tuni chan geiya Israel kiti koiman asuhmang jou lou. Lungnem ve tang eimite, lhom jong ilhom u chu. Ilampi jong kisuh lou. Sah le langa ichen khompi hon jong imacha mit a ingol lou. Inchen u jong mi iphah lou. Ivaichat u jong mi asanga nasa joh a vaicha. Ahivanga, hiche nam hi imacha ahipoi tia min eibol teng le, tuni chan geiya Pathen kathangvah nahi, Pathen panpina vang kichang jing. Hallelujah. Yes, witness is very important. Pathen thangvah in um hen lang. Chule, Pathen in hoiya hi mihem chu thahatna pe em tile, ihat mo nalai tah hi, ihatna ahi chu, hallelujah. Achaina sei chu la, "When I am weak, I am strong." Kahat mo kom teng le, kahat jin ahi. Kei jong hi kahinkhoa hi, kahung nasatah a kahung hatdoh na hi, paralyze. Lha ni le thum paralyze kalut ma, Pathen in eikaitho a pat na hi. Tuni chan gei Pathen jal a kakipah jing theina, kahal jing theina, kathanop jing theina, kathanopna adailhah theilouna hi. Ipi jeh ham? Nahet uvam? Kahat mona chu, kahatna ahi. Kanung in jui vo. Kahat mona hi, kahatna hi. Ipi a kasem tin, ihat mo teng le, Pathen hatna a kikalsong chu. Ilhahsam teng le, Pathen bulhinna a kikalsong. Pathen thangvah in um hen. Chule, Pathen in mihem hi tha apeh chu. Hoiya apeh a, ahatna mun a apeh lou chu. Ahat mona mun a tha apeh chu. Akithepsahna mun, akihousahna mun, akibol theisahna mun a Pathen in tha apeh lou chu. Goliath chu hoiya phuhlhu ham Pathen in? Akihatsahna mun a, Israel te achouna mun a Pathen in aphuhlhu ahi chu. Khatvei langa kataona chu, katao khompi hon gimnei sah u chu. Pakai, Biren hi akiletsah val tai, mong phung phun phui. Mo phui lou chu, mong phung phun phui. Phaya, imacha mi suboi lou, mong phu ho von, namo phu phu a, namo lhu sah sah a le. Kuki chapa te phuhlhu pa hi, mong phung phui, phui. Taona kaman chu, ahita katao jeh a, Biren aleng lhai kati lou pi chu, hiti chun katao ve kati chu. Pathen bolmo neilou. Hilanga Aimol ho khat in, Pathen hi, nakisem thuthu uva, Pathen nahoi nagenthei. Mu theilou Pathen khat naboipi, naboipi uva. Pathen aum tah le keh neisep hih in ati chu. Aphai lei le na keh hoi tah, keh neisoh e ati chu. Kalunglhai dan chu. Pakai so tabang in bol jiji u, huti lou le mi ho hi kisuh gam te kati. Keh neisoh. Chapang a chan sung mite, Pathen nahsah lou sese chun ngaidam athum a, Pathen a kisurrender jiu. Cha Aimol ho khu, jan neocha vanga, akham kham a hung ingcheng chit chet tau chu. Hijongle keh neisem ana Pathen bel ding tia, isep hih jongle keh neipa hi chu. Na, nomtah a imut pen a, leiset jong hi aboncha kei leinoi langa kithol lutsah thei pa Pathen ahi chu. Jomol iti uva, ikhat, kani le bol uva, jan khat kah a, agih ho noi langa thot lut chu namu lou. Amin, ahe hon asei le gimnei ti chu la. Apen u chu amasa, ahung pen u khu akijai in. Abana pen u khu amang che che, amang che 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 na thip ta chu leiset na vuh ta chu. Ahing changa Pathen in leiset avuh. Hiche dinga jong igim lou lau che ho. Kani lei, kani lei. Kum 10 masanga kana sei ta chu. Kal in eibol bol diu ahi, sum vang in ei diu ahi, nachate jeh a, kani lei bol sese. Ha, kani na kap diu ve kati chu. Pathen eiseisah chu. I kap tah uva hinla. Tah jong kap i khop hih uva i bol bol nalai. Kei vang achaina kasei chu. Vaichat jong boilou, sum neilou jong boilou, lekha hetlou jong boilou, lekha thiplou jong boilou, ijemtia chihna pilna, vannoi leiset vaihom theilou a ching hih jong lou boilou. Khochaga ning lang khat a meithai pi jong le boilou. Koimachan eija hih jong le boilou. Koimachan mi hausa ni nuisat jong le boilou. Pathen kanei phat a le boilou. Hijeh chun Paul in, "When I am weak, I am strong." Kalhahsam na hi, kahatmo na hi, kahatna hi. Philippi bung 4 chang 13 a chu, "I can do all things through Christ who strengthen me." Hallelujah. I can. I anti theina chu ipi ham tile, hiche I hi Paul hitalou ahi. Christa jal a tunia kibol ho hi, imacha lou kei a kona Pathen aboldoh ahi bouve, kei kahipoi. Christa eihatsah pa jeh ahi ti ta. Philippi bung 2 chang 13 a ipi asei kit nam? Pathen lunglam bolna ding le alungtup molsona dinga nasung uva natong chu Pathen ahi ti kit chu. Hallelujah. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, said the Lord. Pakai in hitin asei e, nathahat vang ahipoi, napil nachih vang ahipoi, kalhagao vang ahi, ati, ti chu. Tunin, Pathen ahi. Nahatmo nathupi dan, ihatmo hi, Pathen in isuhatna mun ahi. Ihatsahna mun ahi, achaina. When I am weak, I am strong. Jou tengle, hatmo nahi bol a Pathen hi bang lom lom a hi chung uva lhung ding apha lam tile, koimacha Pathen tailouva akisun louhelna ding ahi ti, isumil hel ding, tusun a ikihilnau ahi. Lunglut tah a nangai uva, koimacha lulhou louhel a nangai jiuvin, Pathen in nabonchauvin phatthei boh hen lang, nilhah a tengle kipah tah a hung kalsong kit dingin. Mabana Pathen in ipi bolsah nom uvem ti, Pathen koma dong komin, taona pumin, houin in jon kit u hitin, idam sunga hi, vangam ilhun masanga, insung le, igamsung le, inamsung uva hi, Pathen loupina, Pathen thilbol theina imu uva, hiche jeh a chu Pathen idop sang uva ahile, nam vangse hipouve ti hi final a kaphondoh e. Kakipah e.